5 za m'Baibulo. Kodi ife tiyenera kupemphera bwanji? Tonsefe tiyenera kupemphera kwa Ambuye. Koma ife tiyenera kupemphera bwanji? Ambuye Yesu atiphunzitsa ife. Tangomverani ku nkhani yotsatirayi. Amuna awiri ali kupita ku kachisi. Iwo ali kupita kukapemphera mu nyumba ya Mulungu. Ichi ndi chabwino. Ambuye afuna ife kupemphera. Mmodzi wa iwo ndi Mfarisi. Iye auza anthu za Ambuye. Iye apemphera tsiku ndi tsiku. Iye sayiwala konse. Uyo apo iye wayimirira pamalo ozungulira akulu patsogolo pa kachisi. Anthu onse akhoza kumuona iye apo. Iye akhoza kumva zonse zimene iye ayenera kunena. Iye akonda iwo kumva ichi. Iye anena, Ambuye, ine ndikuyamikani inu, chifukwa ine sindili oyipa ngati anthu ena. Anthu ena akhoza kuba ndi kunama, koma osati ine. Ine ndipasa ndalama. Ine ndichita zinthu zabwino zambiri. Kodi inu mukhoza kumva kunyada kwake? Ndi mmene ali kuzitamandira iye. Iye aganiza kuti mtima wake ndi wabwino. Motero iye sapempherera mtima watsopano. Iye samfunsa Ambuye kuti amkhululukire machimo ake, chifukwa iye sanazimvepo konse. Kwenikweni Mfarisi sapempha chilichonse. Iye angouza Ambuye ubwino wake. Iye saziwa ngakhale mmene mtima wake ndi wodzalira ndi machimo. Iye ndi wonyada. Iye ndi wozitama. Pemphero lake si pemphero lenileni. Nanga mwamuna wina ali kuti? Iye wayimira kumbuyo kwa kachisi, kotero kuti anthu asamuone iye. Iye ali kuzimvera yekha manyazi, chifukwa iye akumva kuti wachita machimo ambiri. Mwamunayo ndi wamsonkho. Iye atenga ndalama kuchokera ku anthu zagulu. Aliyense ayenera kulipira msonkho. Ndalama izo si za wamsonkho ayi, koma wamsonkhoyo ndi wakuba. Iye azisungira yekha ndalama zambiri. Iye afunsa anthu kupereka ndalama zambiri. Motero iye akhoza ngakhale kuba zochuluka. Motero iye angakhale olemera koposa. Inde, iye wakhala oyipa umoyo wake wonse. Koma tsopano iye ali ndi chisoni chachikulu. Iye aganiza, ine ndine oyipitsitsa pa onse. Ine ndakhala ochimwa wamkulu. Ine ndakhala ndili kuchimwira anthu. Koma choyipitsitsa pa zonse, ine ndachimwira Ambuye Mulungu. Mverani, iye ali kunena zonse moona mtima kwa Mulungu. Iye salimba mtima ngakhale kuyang'ana kumwamba. Iye ali kuzimenya pa chifuwa. Chisoni chache ndi chachikulu. Iye sali onyada. Iye ndi wozichepesa. Iye afunsa mwaulemu, O Mulungu, ndichitireni chifundo ine ochimwa. Icho chitanthauza, Ambuye, ine ndakhala ochimwa kwambiri. Ine ndiyenera chilango. Koma inu mungandichitire chifundo ine? Ndipo kodi chonde mungandikhululukire ine machimo anga? Mwamuna uyu kwenikweni apemphera kwa Ambuye. Onse awiri abwereranso kwawo, Mfarisi ndi wamsonkho. Onani pa nkhope pa wamsonkho. Onani chimwemwe chimene aoneka nacho. Kodi inu muziwa chifukwa chake? Ambuye amkhululukira iye machimo ake onse. Ambuye mwini auza iye tero. Kodi ichi sichozizwisa chachikulu?
ati ochitidwa chisomo iye. Kodi nanga Mfarisi? Ambuye sananene konse chilichonse kwa iye, chifukwa iye sanafunse chikhululukiro cha machimo ake. Kodi ife tipemphera bwanji? Mwina nthawi zina inu muganiza, ine sindine oyipa monga anyamata ndi asikana ena. Icho ndicho chimene Mfarisi anaganiza naye, ndipo Ambuye sanamvere iye. Anyamata ndi asikana, mpempheni Ambuye kukuphunzitsani inu kupemphera kwenikweni, pemphero la wamsonkho. O Mulungu, ndichitireni chifundo ine ochimwa. Lotero pemphero Ambuye azalimvadi. Werengani nthano iyi m'Baibulo lanu choka m'buku ya Luka 18 kuyambira pa ndime ya 9 kufika pa 14.